Sangrong sal diporo hatini nogo kiphilmani lamao lahar patimungo kwlai thwimrajak bisi thamchini umorni khoroksa sikla mung Raju Debnath. Patimungni yagulo thwi chasarwi rwkhe Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo rohorjakha bono Hapania sakham nogo. Patimung sangrong sal diporo Bishalgarh thanani Sunamganj bazar amchaio. Sangrong sal diporo Bishalgarhni Sunamganj bazar amchaio Raju Debnath mungwi bisi thamchini umorni khoroksa sikla Bishalgarhni Sunamganj bazarni simi nogo kiphilmani lamao bini bike laharni phataro kwlai thangmani bai lahar patimungo kwlaikha o sikla. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha bini nukhungni borokrok. Patimungni yagulo thwi chasarwi rwkhe Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Phiyaba bini sak aswk hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Hapania sakham nogo. ওই তো দোকান থেকে বাইক গেছিল দিয়া, তো গত বুঝে। কোন জায়গাতে ছিল? সুনামগঞ্জ বাজার। সুনামগঞ্জ বাজারে। এখন কোন হাসপাতাল নিয়েছেন? বিশালগড়। আপনার ভাইয়ের নাম কি? রাজু দেবনাথ। বয়স? বয়স 32। কিরকম মানে ইনজুরি হয়েছে? ভালো, ভালো করছে। এখন ডাক্তার কি কইছে? ডাক্তার না, আমাদের রেফার করছে। হাপানিয়া রেফার করছে। Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang.